ADC ni sports ni chini tai bo. Achuk tongmani chwng pal khe yapha khorok lainai. Additional Zonal Development Officer, Mr. Animesh Das, bono koinai bini lamsokma kok narwknani bagwi. Okra chakra, ani ma phasongno, puilano ani bwkhaktwi khulumung yapharo. Tini TTAADC hapang bai luajijak chini bubagrani naikolphang chini Honorable CM ni twidulmung bai o panda swnamjak. Chini o pandani achukphang okra chini Khowai ZDC ni borom gwnang chairman, puilano ani bwkhaktwi kha kaham yapharo. Taibo phai sokphaijak chini Khowai amchaini no most senior eba chini TTAADC hapangni jottoni chakra eba chini slai okra kuk, chini borom gwnang EM, okra Ananto Debbarma, ani dadu, bono ang belaino kha kaham tei hambai yapharo. Aboni yagulo teibo hambai rio chini social activist, chini borom gwnangjwk okrajwk Monihar Debbarma, tei chini YTF eba chini social activist, chini borom gwnang okra Prasmit Debbarma, teibo tongo chini Khowai ZDC ni joint chairman borom gwnang okra Khokesh Debbarma, teibo tongo chini Khowai sub ZDC ni jotto borom gwnang chairman, tei bwskang achukjak jotto chini okra chakrano puilano ani bwkhaktwi kha kaham tei hamjakmung yapharo. Thaichungo chwng khwnakha chini borom gwnangjwk samani belai kheno nangkukmani kok. Tini o pandao chwng swrapsa kuthumlaimani bisingtwi chwng tini thansani phanno phunuktwi chini bubagrani hamjakmungni marino chwng khoroksa khoroksa chini okra eba chini chakrajwksongno yapharmani o panda. Chwng saimano o khwtwng bai chwng jotono jani jani muchungmani swk supung manani amoya. Chini naharmung hwnkhe chini je bwrwi bodol eba chini je bumasong, borokno respect riwi, borokno borom riwi, borokno chwng kaisa hamjakmani mari yapharmani si. Omo hai kheno chwng joto district o chini bubagra naikolphang tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chwng joto chini amchaini chini chakrajwksongno hamjakmani mari chwng joto thaiono chwng yapharwi tongo. Omo hai kheno chini amchaibo tini o panda chengjakkha. Oboni tini o je puila chengmani yagulo chini protek sub zone no joto village committee ni under o chini joto je bukhukjwk eba chakrajwksongno rinani bagwi chwng panda luajinai. Tei chini amchaini chini MLA, chini minister, chini EM, MDC, joto borok bo logi rwui chini je chakrajwk eba chini je bukhukjwk, chini ma, chini okra chakrarokno chwng borom rwui o panda ni bisingtwino chwng o sokat bo chwng yapharjaknai. Kok kahai se chwng agini jora rogo chwng omo hai panda khaina chwng jora manya. Tang hwnkhe jephuru TTAADC hapango bubagra phaimani bisingtwi chini lukurokno bini hamjakmung aswk yapharwi tongo chini amchaio. Chini Khowaio bo omo haino tini chini 13 jona MLA, chini 13 jona MLA bo borok saktharwi, bongno sakni kolomtwi khiklaiwi, jai jai khe chini lukurokni bagwi samung tanglai tongo. Omo haino chini TTAADC o bo, chini bubagra naikolphang tei chini Honorable CM ni twidulmung bai, chini joto MDC rok, chini joto EMs rok, tini CM ni twidulmung bai, chwng tini joto amchaino saktharwi samung khlai tongo. Even limited fund tongmani bisingo phano. Tei ang bubagrano khulum horo, tei belai belai kheno hambai ribo, bini hamari bai chwng chini Khowaio teibo thansa wngo, teibo thansa wngo, teibo thansa wngwi tongo chwng. Chwng tini limited fund ni bisingo phano TTAADC hapangni bwkhaktwi chini amchaio chwng stadium mankha, sports school mankha, sub-zonal kwtal mankha, smoke house mankha, petrol pump mankha, omo to chini khlaithai si. Phiyaba main uddesyo hwnkhe chini bubagrani imang tamo? Chini bubagra chini dophano thinang snamnani bagwi bo tini sak hamya twtwi bo tini chai nai khe samung khlai tongo. O choba chwng joto Khowaini lukurok chwng logi riwi tongo eba bwskango logi riwi thangnai. Tangwi hwnkhe chwng saimano, chwng joto leader no chwng respect rwo. Kebono chwng hamya sana nangya. Tangkhe kaham samani bisingtwi chwng halok hamo. Hamjakmani bisingtwi chwng hamjakma phirogwi mano. Omo hai kheno chwng tini chini Khowaini joto leader no chwng respect rwo. Jesa party ni phano wngthung. Phiyaba chwng bubagra logio tongwi chini bubagra je demand fulfill khaina bagwi chwng joto bubagra logio tongna nangnai. Aboni bagwi tini o jorao chini Khowai amchaini joto chini chakrajwk song tini amswkhe tini logi riwi tongo. Tini kwbangma borok o jagao phaitini pherang kogwi pherangno pherang hiya, watino watwi hiya, khali nok tini watwi manjak phano tini o panda mwchangna phaikha. Aboni bagwi chini joto chakrajwk songno, ani slai okra ani bukhukjwk songrokno ang norokno khorok bomwi ang khuluma tei hamjakmung kupulung yapharo, norokni hamjakmung kupulungni bisingtwi tini bubagra tini logi ri tongmani bagwi. Tini omo hai kheno chini bubagra sai tongo. Agi chwng Bharat sadhin manphuru Netaji Subhash Chandra Bose tamo sa, norok ano thwi ridi, ang norokno sadhinota rinai eba phiyokmung rwnai hinwi sao. Chini bubagra tamo sa, norok ano thansa khlai logi ridi, ang Tiprasani manthaino phirogwi tubunai. O kokno chwng bar bar muitu nangna nangnai. Aboni bagwi chwng joto leader no chwng borom rio. Leader ni bising leader tongo, je leader jotono twiwi hamjakmung kupulung riwi logi twi mannai, abo khoroksa tongo, amo khe bubagra. Bubagra kwrwi tei kebo omo twi duli manya. Aboni bagwi tini o jorao chwng tini bo kotor bo chikon bo rwngo rwngya hinani kunu dorkar nangya. Chwng just bubagrani kok khwnai cholinai, bubagra tamo sa chwng bini dagimung baino chwng cholinai. Amo khe chwng TTAADC haphang bo tini bubagrani bisingtwi naikolmani bisingtwi tini samung khlai tongo. Limited phan tongmani bisingtwi phano kwbangma borok financial assistance wngthung, kwbangma borok thwilai thalai wngthung, omo hai khe kwbangma jaga chubai tongo. Omo hai kheno tini o amchaio, chini Khowai amchaio puila tini oro khwtwng bangmani kaisa chengmani panda chengjakha. Aboni yagulo joto sub-zonal o pandani bisingtwi chini amchaini MLA wngthung, chini amchaini minister wngthung, chini amchaini EM wngthung, chini amchaini MDC wngthung, chini joto social activist rok, chini amchaini naikol tongnai chini joto adong adongjwk song ni bisingtwino chwng tini chini lukurokno chwng omo hai khe tini hamjakmani mari chwng yapharna thangwi tongo. Tei ang jora jora omono uansugo. Chwng chini bubagrani hamjakmani bisingtwi chwng bwswk se chwng samung khainani chwng jora mankha, chini lukurokno seba khainani jora mankha. Phiyaba o jorao kwbangma bororok tini bubagrano kebengna bagwi tentainaibo tongo. Kwbangma borok bubagrano kasunaibo tongo. Phiyaba omono chwng sanani naio, jora tongsani chwng kha siriya khe o jorano chwng tei phirok manglak. Tangwi hwnkhe chwng saimano, chwng achai phaiphuru, jephuru bo chini mani oksingni achai phaiphuru, chini bumung pharjakya, aphuru chwng langma tongsa twi phaio. Phiyaba jephuru o swngcharni yakarwi thango, chwng bumung pharjak bumung kwlangwi thango, deharno chwng twlangwi thango. Phiyaba o kwchar majaro chwng je samung khlai thangmani, kwbangma lukurokno seba khai thangmani, a bumungno chwng kwlangwi thango. Abono chwng naharwi chwng samung khlaina nangnai. Chini bubagra naikol thangbai, bini ashirbad bai chwng joto lukurokno chwng kotor chikon hinlaibo chwng thansa khe bwswk agulana nangnai. Tangwi hwnkhe kaisa lama tongo, thansani phanno rangni phan phano paiya, abo chwng muitu tongna nangnai. Jeswk rang lakh lakh koti koti wngdi, nini a thansani phanno rangni phan paiya. Omono chini tini, chini bukhukjwk song, chini chakrajwk song, tini proman rikha, bubagrani logio, chini TWF ni adongjwk song aswk strong khe logi ri tongo, chini YTF ni adong song aswk logi ri tongo, chini okrarok tini aswk logi ri tongo, omo hai khe chini bubagrani chobano kwplai khlaina bagwi chwng bwskango chwng choya sak chwng tini logi ri thana nangnai. Kwbangma borok tini bubagrano kebengna bagwi tini kwbangma sili riwi tini bubagrano kasuna bagwi tini majra bero hamya kok sao. Buini dophani borokni bisingtwi wngthung, chini borokni bisingtwi wngthung, kwbangma chukli chini bubagrano kasuna nai tongo. Phiyaba kasui maya kaisano reason hwnkhe chini joto lukurok, joto Tiprasarok thansa tongo, chini bubagrano chwng hamjago, bini chobani bisingtwino chini Tiprasarok manthai sokthano chwng birogwi manani chwng thangwi tongo. Omo khe chini Tiprasa Accord ni je accord wngmani, abo implement khaina bagwi chini bubagra sabrum Delhi o kok sai tongo, laisui tongo. Chini bubagrani bisingtwino chwng tini bwskangni je chini rights rok chwng phirogwi mana thangwi tongo. Omo khe chwng tini o jorao kene khe chwng walaiwi majra belai chwng chini majra beno joraya, chwng joto thansa khlaiwi chwng bwskang aguna jora se, o jora kahamo chwng chini bubagra logi tongwi bwskango chwng pal khlai chwng sal nuklaina jora se. Tai kogono tongo, pal hingke sal. Jephuru pal wngnai, chwng aphuru sal nuknai. Tai khe chwng mwnakno chiri chwng pohor tubui mano. Nwng naidi, luka kongsa o tini hor dik dik khe thangkha khe andra kundra o, a luka chwngmani thwitwtwi hai khe chwng nuhurnai. Jephuru ekta luka chwngma jaga o 100ta luka logi thangkha, pura area pirsai thangnai hai se. Omo hai kheno chwng tini thansani bisingtwi chini bubagrano chwng logi rwi tongo. Omo hai kheno chwng bwskango logi rwi thanai. Chwng Khowaini borok rok belai kheno strong, chini Khowaini borok rok belai kheno bujinai, chini Khowaini borok rok belai kheno maya gwnang, chini bubagrano chwng logi rwi chwng tei thansa kwrwngni bisingtwi chwng kaisa khorangnai chini bubagra ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung, a khorang kaisa nang nangnai. Bubagrani bisingtwi chwng joto chwng chini je Tiprasani dabino, chini demand no chwng pherogwi manai. Obo simi chini bwkha poito tongwi chwng bwskango aguna nangnai. Tei bisi kolok salia, tini haino hai bwskang jora bo chwng omo hai kheno thansani bisingtwi chini je TW ni chini adongjwk songno, chini je buma rokno, chini je bukhukjwk songno, chwng tini respect rwi tini omo kaisa chwng kaisa gift rina thangwi tongo. Chini kami kami amchaio kebo karjaya twi khlaiwi chini lukurokni nainani bagwi chini joto adong songno request khlainai, chini sub zonal ni joto chairman no request khlainai, chini amchaio kebo bukhukjwk song karjaya twi khlaiwi chwng joto rinani wngthung. Tangwi hwnkhe chini omo kaisa hamjakmani mari se chwng joto yapharna thangwi tongo. O hamjakma marino joto bukhukni nogono sogwinani wngthung. Abo ani kaisa muchungmani tongo, eba chini bubagrani muchungmani tongo. Chini bubagrani bisingtwino chwng chini joto thansani bisingtwino chwng bwswng kwplai wngna thangwi tongo. Hwnkhe aswkno situng haino hai tini joto phainai ani okra chakra, ani ma-pha, joto ani takhuk bukhuk, norokno ang khoroksa khoroksa khai kha kaham rio, hambai yapharo, ani chwra okra rokno ang khulumung yapharo, tini omo hai kheno chwng bwskango agulai chini bubagrano choba chwng logi rwi thanainai. Jotono kaham kwrwng tongdi, haino hai, jotono hambai, khulumbai.